Phat sona kona Kakai nei mu nom, tunin ka kimuto lhonin. Pathen in tuni ei gom khom lhonin ka kipah e, keini hi lou jong ka kilou lhonin. Ama jong hi a figure a hoi in. Kei jong ka hin, ama jong a mel hoi sel in ka kipah e. Gonna, mi hoi ahi e ama hi. A khomin chu Laimanai na. Laimanai a, Kakai, ama hin ei ngaisang in, chule Pathen thu a jong chan nei ding tia hi, ama toh kimuto toh gom a, apa jong pastor ahina bana, Pathen thusei dinga hi, che ka hin, Kakai toh ka kimuto na, kin dalha jong lang ama in insunga na vetna, kei le ka u Thangcha ka kimuto tia, a lungmon theina ding ti jong kan bol ahin, theitui ka choi in ama le ken sa ka don ding, adang hon chu va don diu na, ama le ken in sa ka don hon ding. Chule Kakai in eina hethem in, ka video ana vet jing ahi toh lhonin, kei hin chini ka don thei lou. Hia chu anu koma ana sei a, chini sugar jao louva chai na umpi. Chini ka don ding, Kakai in eina umpi ti ni dan ta chu. Pai. Chu hi. Kai, ka kipah e, hin ti tang o, na. Ka kipah e, ati hi. Ama hi, ka jinu koma ka hung kon chun ka seiyin. Tunia ka kimupi ding hi mi thupi ahin. Khat coat in pe lou ama hin. Sangkhol meimei khat in pe in tin, oi ya. Mi thupi khat toh ka kimuto ding ahi, ka ti le. Anui in, mi thupi ka ti lou na chu, ama hi thu an sei a jong le, a pao le khat ngai hi. Mi foreign a pat a hung ho khu, ipi ham pao le khat um ji ahi tabang a khu. Ama hin thu an sei le het theina dinga nu ham pa ham in pao le pi a, kihou ji hi. A chu mi thupi tah ahi e ama hi. Chule, kipa um tah in, kei hi, tabang a, ipi ham, sopi ho hi chu amaho lou hin i ngai uvin. Kei jong chu hi ka kipana hin, leiset a pen lou ka ti jin. Ahi chu, amahon ei ngaisang u hi kei dingin jong lungmon aumin. Amahon lungmon a i nei pau hi Pathen in, amaho lhamon theina dinga kei jong hi tia hi, amaho het ahilou le, mi het khat a hi ei koi hi ti hi kin ka gel khat ahin. Hichun, amaho in lungmon a ti chu, sun hin tin jan hi jong le, mun mo ko mo le phone a ka la a vet uva kitilkhou u ahin. Hia chu amaho jong hin lungmon na dihtah, Christa a lungmon na la a kona, amahon anei uva chule, akham kham a YouTube channel kihong hi amahon aphatchompi uva. Kin ka sei jin, ka chen ho a jong alang in iti hih uvin ajeh chu, Tuibong lah jong ka kap nom ji chu. Tuibong lah ka kap nom na jeh chu ipi ham iti le, in lum a um a na, ka channel ve a, muntin mu nom hi tamtah um hi chu. Kin ka kap lona chu, amaho ding jong hi ka gel pha hi chu. Hiche jeh a chu ka chen ho a hi, mi hin gel le alang e ti di ana. Kei fans atam jo, kei ngaisang ho hi, in a um ho na. Mi nomsa ho, mi hausa ho. Natong lou ho. Amaho hi ahi ji ji uva chu. Kei hin, ka chen ho hi, vlog ka bol ji a ta chu alang ka bah ji ahin. Hichu ka nam mite hon nei hethem diu. Kakai ding jong ka gel ji a. Ka chen ho a hi, Assam ho loi mun ding ka ti ji a, hahsa le jong le video ka bol ji na. Vlog kan bol ji na chu, in a eina ve, eina jui, potdoh thei lou mi tamtah hin, ei jui ahi ti hi kin ka het gige ahi. Chia chu ka bol ji ahi ti jong kan seidoh hin tin, ka kipah in tunin ka ga chen a, Kakai toh ka kimuto tan chu chu, aman ana vet ding ka ti chu ahin. Ama hin khoman na insung ho jong, sun le jan a lhet le na, in ho jong hin vetsah ing ka ting, aman khonung le nom tah ana kivet na, ana kitilkhou kit ding ahi na. Tuna hi ma vang pulpit a ka thusei ho hin tin ka lasah ho hi jong le hin jaosah tapong ka ting. Hiche lai vel a hi kan chai ding tai. Ei, Kakai. Hiche hi ka don khom a ding ka don hi lai vlog ka sem na lamin. Ama right hand a left hand ti tabang a. Ama dinga, anu mantam tah, nu mantam tah, hiche jong le, nu te ho mantam chi jong le. Amaho, ihe nu hi mantam tah ahin. Chule, hepa jong ahin. Tuni kan lhonpi Upa Demsat keiho ECA Church a Lajangphai a Upa Demsat ahin. Chule kipa um tah in ajinun jong ahin juiyin, hiche hi Kakai pa, houbung upa pu ti ding ham, pastor pu ahi. Hiche hin Kakai lhet le na. Hiche Kakai dinga api. Hiche hi api ahin, hiche hi pastor, upa pu jinu. Kakai lhet le na ho aman jong ana kivet le na dingin. Kakai te hi natong te hiu hi me. Thing adim se de. Thing aumin. Koi tabang. Thing atam e lang hi. Aban le tui jong aning chet in thing lang hi tui aning in anom e. Tui nom tah ahi. Chi hin a khosung u jong anom the. Anom sel e Kakai in hi. Kakai, Pathen in phatthei naboh in tin nang jong damsel sel lang. Chule ka channel na vet ji ahi jeh na chunga keiho jong ka kipah uve. Kimi ong hen lang hile, Kimi jong kan pui ding ahi. Tulai in ka sah u le ka boi jeh uvin, Kimi jong ka hin pui thei pon. Hichun, ama jong hin Kimi ka pui lou chu nom asah thim ahin. Pi chu hile, alhet lena ka vetsah ahi. Kei jong guitar kan poh ding hi a, henu, henu, guitar kan poh lou chu me. Cha dom tang e, ipi hile. Ka kipah e. Upa pu koma hi ama hin, Thangchan an pui poi, Tami Zo a na sei sei hin. Tuna hi Zo talou hi e. Eiho hin, i ngah lel jiuvin Pathen in aphat ahet hin, tuni hi, Kakai toh ka kimuto dinga phat Pathen gontoh chu ahin. Hiche masanga chu Kakai in imu nom lheh vanga Pathen thilgon alhun lou hi a chu hithei lou. Tunia hi Pathen thilgon a kei le Upa pu hin ajinu hin, ka chun lut tauvin ka kipah uve. Channel ve jouse, achung uva kipa thu ka seiyin, Kakai dingin jong, alungmon jing theina dingin, taonan kop u hitin, damsel a kimu kah uvin sun tin chibai jan tin mangpha. Asken ka kidon chain. Kakai don e. Kakai don sa. Nei chi don khom ding mo ngai kan choi jong. Kipah me Kai. Na duna chu na Kai. Don, don, don Kai. Ai, Kakai kei gari a toi tan. Houin lam ka jot hon ding te. Kai, ka gari nom na mo? Anom e. Acha. Lai bol tan hi. Ta chu. Ta. Kei gari a i chi di chu houin a. Kipah me, Kai kei gari a ka pu tai. Ema gari a hin ka pu in, in a konin. Houin ka lhung tauvin. Hot a beng in a cho lha nge. Kipa dan.